Саха сирэ айар куттаах регион быһыытынан киэҥник биллэр. Ити дьоҕурбутун аныгы кэм ирдэбилинэн монетизациялыыр, эбии сайыннарар сорук турда. Ил Дархан Айсен Николаев Республика күнүгэр муус устар сүрбэ хэттэтигэр креативнай экономиканы сайыннарыы туһунан саҥа ыйааҕы таһаарбыта уонна 230 сылга диэри эбии соруктары туруорда. Республика ону толорууга ис кыаҕа тиийиэ дуо? Бу туһунан бүгүн биһиги биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Түрдүнүккэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ студияҕа нүмер уларыйбат итиэннэ бассааппыт нүмер эмиэ хаалар аҕыс 914 279 сүрбэкки 62. Бу нүөмэргэ эһиги креативнай экономикаҕа уонна биһиги сахалар айар куппут, оҥорор сатабылбыт, дьоҕурбут, айылҕаттан айдарыыбыт бу барыта салгыы экономика быһыытынан тахсыытыгар суох туох санаалааххытый, этиилээххитий баҕар сүбэ-ама баар буоллаҕына эмиэ үллэстиэххитин сөп. Билиҥҥитэ креативнай индустрияҕа түрдэн 8 тыһыынча киһи үлэлиир, хамныыр, 230 сылга 70 тыһыынча киһи буоларын ситиһиэхтээхпит. Бу салаа дохуот киллэриитин икки төгүл үрдэтиэхтээхпит. Санатан эттэххэ, креативнай индустрияҕа киинэ, ойуулугу оҥоруу, дизайн, IT, музыка, иис-уус, норуот уус-уран оҥоһуктара, креативнай үөрэхтээһин киирэллэр. Бүгүн бу салааҕа имнилаахтык үлэлии-хамныы сылдьар дьону кытта кэпсэтэбит. Ааспыт нэдиэлэҕэ креативнай нэдиэлэ буолан ааста. Манна дьэ кырдьык саха дьоно айылҕаттан туппуппут эрэ тупсар, оҥорбуппут эрэ кэрэ буолар буоларын өссө биирдэ дакаастыыбыт. Онон дьэ айар куттах дьону студияҕа ыҥырыам баһалыста. Кирдибит. Төгээнэн. Төгээнэн. Баһалыста. Төкээ булун. Төгээнэн. Төгээнэн. Аны креативный экономика дьоно дьиэ курдук бары. Здорово, здорово. Төгээнэн. Бит, биттен биир этэргэ ылы туох эрэ киэргэллээх, симэхтээх, туох эрэ дьиктилээх дьон кэлэллэр. Бүгүн барытын эмиэ ону көрүөхпүт. Онон дьэ үөрэ-көтө билиһиннэртиибит Ольга Григорьевна Григорьева, Саха Республикатын урбаанньыттарын «Сделанный в Якутии» түмсүүтүн председателэ Түкэһэн. Түкэһэ. Ага, Юлия Афанасьевна кэлиэҕэ. Аны туран буллааны бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ биир улахан эппиэттээх Екатерина Николаевна Романова, Россия Федерациятын патеҥҥа Саха сиригэр поверенная. Биһиги студиябытыгар иккистээн көрсүбүт буолаахтыы түгэнэ. Кини кэнниттэн Ирина Александровна Атласова, Саха Республикатын урбаанньыттарын «Сделанный в Якутии» түмсүүтүн толорор директора. Елена Григорьевна Яковлева, Айар Устар креативная индустрия колледжын директора. Рабаларов. Александр Зиновьевич, Зиновьевич Терентьев, Айгын Уус, Саха Республикатын Темир Уустарын союһун толорор директора. Түгэнэн Нинель Данилова, эдэр дизайнер, стилист, Кындыкан айар түмсүүтүн кыттыылааҕа. Уонна ким диэтин? Сайын диэтин да бирин. Аха, сайын быраннаахпын. Сайын диэн бирин. Хаһайына. Сөп. Салгыы кэпсиэхпит. Изабелла Леонидовна Павлова, урбаанньыт, таҥас уонна киэргэл брендин төрүттээччи. Түкэһинин. Дьэ, ити курдук оттон биһиги билистибит, эппиппит курдук республикаҕа айар куттаах дьонтон биир саамай чаҕылхайдара бүгүн биһи студиябыт ыалдьыттара буолан олороҕут уонна кырдьыга даҕаны саха дьоно этэргэ дылы олус талааннаахпыт, оҥорбуппут, туппуппут барыта хайдах эрэ маннык тупсан, киэркэйэн көстөр. Ону биһиги биир дойдулаахтарбыт кыргыттар Россия да таһымыгар, тас да дойду таһымыгар кэпсээн, көрдөрөн дакаастаан тураллар. Ол иһин даҕаны буолуо, биһи республикабыт хайдары креативнай эйгэҕэ иники күҥҥэ сылдьар. Креативнай индустрия сайдыыта ханыаххытыгар бастан туран биирдии-биирдии ханаабыларын үллэстиэххэ туохха нааданый? Чэ, холобура, эн патеҥҥа поверенный киһи буоларын быһыытынан креативнай индустрия сайдыыта туохха нааданый диэн. Олох көннөрү боростуой ыйытыы. То мин санаабар креативная индустрия, индустрия булла дибит дии. Ол ата киһи оҥорон таһаарар тугу туоҕу табаары оҥорон таһааран аан дойдуну таһаарар туоҕа бэйэтин интеллектуальнай собственноһа диэх баарын. Ону балыксыт киһи холобур удочкалаах, онтон креативная индустрия киһитэ интеллектуальнай собственноһынан бэйэтин бэйэтигэр харчы оҥостуохтаах. Мин итини, итини дии саныыбын. Ити баар инструмена. Интеллектуальный собственность туһанан бу креатор, креативный киһи атын эттэххэ бэйэтигэр үп-харчы оҥостуохтаах. Оччоҕо дьэ экэниэмикэ хайдыаҕа. Сөп, Нинель, эдэр дизайнер буоларын быһыытынан опсанан бу биһиги креативнайбыт бу республика хайдытыгар туох суолталааҕый? Мин санаабар креативнай индустрия сайдарыгар үчүгэй баайа билигин кэмэ бириэмэ кэллэ. Тоҕо этэргэ эдэр эдэр дьоннор билигин наһаа талааннаахтар, элбэх баайа возможности очень много кыахтаахтар, элбэх баайа кыахтаахтар. Уонна А каждый человек хочет себя прям реализовать в этой области. Сөп. Дьэр уустарга түллэһэр киһи холобура айгынусан бэйэн бэйэн ми ускун уопсайынан бу маннык креативнай индустрияҕа биһи республикабытын сайдыыта эһи уустарга тугу биэриэҕэй? Миэхэ да. Уус быһыытынан таһыма үрдүүрүгэр көмө буолан буолаа дии. Онно ти оҥоһуктарбытын биир-биир оннук докумуоннаан, бигэргэтэн, Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар билинэллэрин гына үлэлиибит буолаа дии. Сөп, Изабелла эмиэ таҥас эгитир үлэлиигин дии. Дьэ, туох көрүүлээххиний бу индустрия? Киэргэтии, таҥас диэн, холобура, креативнай диэн мин бэйэм саныырбынан туох эрэ дьиктилээх, туох эрэ креативнай булугас хайдах эрэ атыннык көрүү буоллаҕа дии. Ол иһин буолаана ураты, ураты көрүү. Ол иһин холобура киһи куруутун холобура чарапчачкы диэн баар дии. Мин ону буолаана креативым диэн тугуй? Мин чарапчачкыны билигин кристаллынан эҥин киэргэтэммин оҥорон таһааран эрэбин. Ол курдук бу кэтэн олорор таҥаһым холоро эми кэннитигэр маннык хахалыы оһуордаах, хахалыы ити маннык туохтар ленские писанины бааллар дьи наскальные уруһуйдар олору туохтаан олору оҥорон иһин вроде бы обычные вещи дьиҥинэн ол гынан баран холобура мин кыратык креативтааммын итинник оҥороммун бэйэм креативнай индустрияҕа кылааммын киллэрдим диэммин сананан олоробун билигин. Отойон холобура бу урбаанньыттары түмэр киһи Ирина Александровна көрдөххүнэ, опсыйанан бу биһиги креативнай индустрияны хайдыыга кыахпыт, ис кыахпыт хайдаҕый санаабар? Дорообо. Талбан. Үстэн дорообосту. Өссө биэстэ дорооболоһохпут. Туох урбаанньыттар уончака туох ытыа дии, например, тапочка. Барытта бистиҥ буолуохтара. Ону уончака киһи кэлэн атыылаһыа. Онтон 11 киһи кэлиэҕэ, уонна буоллаана ол 11 тапочкатыгар наһаа үчүгэйдик кырыһыбай баайтык алтантан онно харысхаллары кэргэтэн биэриэһэп. Уон тапочка тэбистэн креатив буолуоду эбэтэр 11 били үчүгэй бай алтан биэс харах харысхаллаах тапочка креативный буолуоду. Креатив диэн мин ханыахпар аан бастатан туран били туох киһи выделяйся гынара. Маннык элбэх маассаттан, элбэх киһиттэн выделяйся гынан туора били границата суох бэйэтэ талан, бэйэтэ оҥорон өйүттэн кэлбити эбэн оҥорон таһаараһына оннаатын үрдэбилгэ таһаарааһын диэн сөп. Ото бу нинел этте ди ис кыахпытын биһи көрдөрөр кыах кэммит кэллэ ди. Кэллэ. Оннукка бэлэммит толот. Онто били хевис көһүйүсаҕана барыта олох по стандарту, онно барыта били под запретом ди хахалар иин тухтарын киллэрбэттэр этэ. Ото политика диэн политика буоллаҕа ди олхаҕана бириэмэ аайы бэйэтэ ирдэбиллэрдээх. Онтон бу билигин биһиги аһаҕастык этэр бириэмэҕэ олоробут, онон үчүгэй, ким да биһитин боппот, ким даҕаны биһигитин буойбат, төһө баҕара хайдыан, хахалар бэйэҕит өбүгэлэргитин кытта тапсаһыт дьаҥҥыт өбүгэлэргититтэн ылаҥҥыт, бэйэҕит культураҕытын, бэйэҕит обычайдаргытын, традицияларгытын иин диэн билиҥҥи үйэҕэ үчүгэй баайтык көрдөрүн уонна өрө баран үчүгэй баайтык хайдын диэн возможность бар дии. Ону Сөп, Ольга Григорьевна бэйэҥ эмиэ бу иһити хомуһа оҥорорун таһынан өссөөн хадыра бу маны барытын политикалиир киһи курдук көрөбүт. Хабы төһө да бэйэн общественнай хамсааһыҥҥа баарыҥ иһин хадыра барытын түмэр, сомоҕолуур, биир ситимҥэ киллэрэр киһи курдук. Онон политика быһыытынан бу креативный индустрия хайдах үлэлиэхтээҕий ханаалар? Кылгас соҕус кэпсиэхпит. Холобура, ким эрэ эппитин курдук, нефть хаһан эрэ бүтүө, онтон айар талаан уһуктан элбээн сайдан иһиэ диэн. Ол курдук биһигити айар талааммыт талааннаах дьоммутун өйөөтөхпүтүнэ сайдыахпыт. Сөп, оттон дьэ колледж эһи ааккытын уларыппыт эбиккитчи. Айар уустар диэн. Сахалытан биэрбиккит уонна өссө креативный индустрия колледжын диэн буолбуккут. Онон холоро бу ыччаты кэлэр көлүөнэ үөрэтэр киһи быһыытынан көрдөххүнэ, бу дүнүйэ этэрин курдук ис кыахтаах ыччат төһө элбэҕий? Ис кыахтаах ыччат буолнай элбэх элбэхтэр. Хылнаайы холобура биһиэхэ тиэ туттарса кэллэхтэринэ, сорох специальностар бытыар 15-тэн тахха киһи буолар биир миэстэҕэ. Сөп. Ону ити бу мин коллегаларым эппиттэригэр дылы кырдьык талааннаах киһи наһаа элбэх. Ол талааны хайыннарарга биһиги аан бастаан Инники көлүөнэлэрбит хайдах үлэлээн, хайдах хамсаан кинилэр традициялары бу биһиги баччааҥҥа диэри кэлэн илдьэ кэлбит талааннарын оҥорбут оҥоһуктарын үөрэтэн бараммыт биһиги дальше сайыннарыахтаах буоллахпыт. Ол сайыннаран үөрэтэн бараммыт бу билиҥҥи уже туохха оҥороммут таһаарыахтаахпыт. Уровеньҥа таһаараммыт оҥоруохтаахпыт дии саныыбын. Сөп, билигин баран аһа үчүгэй эттигит. Ол уон тапочкаттан биир креатив буолла. Ол гынан баран, бу уопсайынан биһиги республикабыт сайдыытыгар тугу биэриэҕэй? Биир ыйытыы ким хайдыына? Тугу биэрэрий? Мин Сайдыыны биэрэр буоллаҕа. Сайдыыны мин санаабар экономика хайдыахтаах. Биһи холобур Ил Дархаммыт эппитэ дии креативный экономиканы хайыннарыахтаахпыт. Уонна бу биһиги креативный индустрия дьоно бары түмсэммит хака мындыр өйүнэн аан дойдуну баһылыа диэн. Ол иһин буоллаанан мындыр өйдөөх дьоннор элбэхтэр. Талааннар да элбэхтэр, уһуйуллан билин тахсан иһээччи оҕолор даҕаны кэнэҕэски өттүтүнэн предпринимателлэрбит, урбаанньыттарбыт да баһаамнар. Ол чэрчитинэн бу «Сделано в Якутии» диэн туох ассоциацияҕа наһаа элбэх эмиэ оргуйан олорор киһи баһаам. Ол иһин хайдан иһиэҕэ экономика хаҥа хаактарга тахсыаҕа. Ата билиҥҥи таһыма хайдах көрөҕүтүй? Экономикаҕа киирэн олорор да, экономиканы хамсатар да билигин. Ото экономика диэн үп-харчы хамсааһына буоллаа. Үп-харчы хайдах хамсыырын билигин дьэ бу оҥорон айан таһаарааччылар бэйэлэрэ били инструмент, этэргэ дылы инструменнаах, бэйэм били этэргэ дылы баҕа баҕатыгар диэбиккэ дылы интеллектуальнай собственноһынан билигин инструмент оҥостон харчы үп-харчы оҥостор кэм кэллэ. Ону өйдүөх тустаахтар, дьоннор билигин креативная индустрия дьонноро барытын өйдөөтүлэр. Холобур, бу билигин Союз Кузнецов уустар ыллылар дии. Холобур, билигин географическое указаниелаахтар, региональный бренд, саха быһаҕа, саха хомуһа ити курдук баран иһиэҕэ. Тугу мен эбэҕин да өлгү Сен экономиканы хамсатыр күспүт. Отон хас биирдии кэпсэтиигэ, холобура, тоҕо креативная экономика, тоҕо нууччалыы этэҕитий, во-первых, эбэтэр омуктуу этэҕитий, английскай тылынан диэн сөп. Бастатан туран, биһиги айар талааннаах дьоммут үлэлэрин көрдөрөрбүт быһыытынан уонна айар талааннаах дьоммут бу интеллектуальнай собственность нөҥүө бэйэлэрин үлэлэрин көмүскээн атын таһымнарга, ол аата киэҥ эйгэҕэ, атын дойдуларга тахсан, биһиги бэйэбит ырыынакпытын билэр буоллахпыт. Билигин биһиги атын дойдуга тахсыы бэрээдэгин интеллектуальнайдык оҥоруохтаахпыт, оччоҕуна хайдыы барар. Сөп, ити туһунан салгыы кэпсэтиэхпит күндү көрөөччүлэрбит этиилээх аналаах буолаххытына хайаан да кыттыһарыҥ, түрдэниккэ тутаҕыс тоҕоһун сэттэ. Айар Дабаан диэн ааттаах креативнай неделя буолан ааста. Манна араас талааннаах дьон кэлэн кыттан, бэйэлэрин дьоҕурдарын итиэннэ үлэлэрин-хамнастарын көрдөрдүлэр. Ону ааһан өссө бу билиҥҥи кэмҥэ тыҥаан турар ыйытыыларга дьүүллэстилэр, түргүлэстилэр. Оттон ол хайдах ааспытын туһунан биһиги бүгүн кэпсэтэбит. Түрдэникэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ эриэн кэлиҥ, санааларгытын эмиэ үллэстэриҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, ити неделя хайдах аастаный диэн бастакы ыйытыы булуохтаата диэбиккит. Хайдах аастаный? Соһуччулааты саҕалаатыҥ. Онон баран үчүгэй баҕайы. Биһиги дьэ нэдиэлэбит түмүктэннэ, бары үөрэн-көтөн һуу диэтибит диэххинэ, тоҕо бу тэрээһин биир нэдиэлэни быһа буолбут тэрээһин чахчы народнай диэн ааттаатылар. Народнай хамсааһын буолла диэн тоҕо диэтэххэ биһиги гражданскай форумҥа бу кулун тутарыйга Анатолий Аскалоновичпытыгар биһитини куратордыыр бырабыыталыстыбабыт председателин холбуйааччытыгар креативнай неделяны ыытыахха Москваҕа ыытыллар российскай креативная неделя атын регионнарга эмиэ буолла биһиэхэ эмиэ ыытыахха диэн ону тоҕо ыытыахпытын сөбүй диэн баран биир ый бу муус устар кулун тутар ыйга эппиппит уонна бэлэмнэнэ охсоммут биир-биэс үптэн били бюджета суох этэргэ дылы норуот түмсүүтэ буолан бэйэбит оҥордубут тоҕо диэтэххэ бу Конституциябыт күнүгэр Айсен Сергеевичпыт биһиэхэ үчүгэй указ бэлэхтээтэ, стратегическай указ. Ол Республика күнүгэр диэ? Э, республика күнүгэр. Аха, республика күнүгэр. Мустар хүрбэһиттэ күнүгэр. Онуоха бу указпытыгар бастакы пуун буолан бу креативный неделя буолла. Ол аата бу неделяны тухары биһиги үрдээх элбэҕи кэпсэтэн дискуссионный площадкалар, төгүрүк остуоллар, дефиле, ырыа-тойук, ону таһынан бу компьютернай эйгэҕэ үлэлииһитээччи айтишниктар, аны тооку диэн эмиэ ити креативный неделя иһигэр киирэн хаалла, канал арыллыбыта. Онон ити айар куттаах дьон бары түмсэн бүгүн биһи туохтаахпытый, туох ыарахаттардаахпытый, туох ситиһиилэрдээхпитий, аны дьэ инникитин туох былааны оҥостон үлэлиэхтээхпитий диэн стратсессия игин бөҕөтө буолла. Онон киһи бөҕө дьэ көрүҥ. Аха, дьэ үрдээх элбэх тыһыынчаннан киһи кыттыыны ылла, тыһыынчаннан спикер, үс сүүстэн тахха мероприятие, площадкалар инньэ гынан маннык хабааннаах тэрээһин дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх наада эбит. Уонна бу экраҥҥа көрөрбүт курдук Москваттан Роспатент курдук улахан тэрилтэттэн салайааччылар бэйэлэрэ кэлэннэр кыттыыны ылбыттара даҕаны бу региональнай бренднэр тахсыыларыгар сүрдээх оруолу биэрэрин уонна бу Саха сирэ инникитин улахан эйгэҕэ тахсарыгар күүс уонна тирэх биэрэрин көрдөрөр. Урбаанньыттар да кыттааччылар? Кыттааччылар урбаанньыттар урбаанньыт буолуон баҕалаах киһи кыттыбыт. Урбаан урбаанньыт буолуон баҕалаах дьон-сэргэ самозанятайдар, улахан тэрилтэлэр уонна Үөрэх тэрилтэлэрэ эмиэ кыттыбыппыт. Үөрэх тэрилтэлэрэ диэн. Онон буолла бу Анатолий Аскалонович хас даҕаны министерствоны холбуу тутан оргкомитет тэрийэхсэн бу образование үөрэх, култуура, урбаан, инновация министерстволара бары холбоһон чөй баҕайы бу тэрээһини бииргэ тэҥҥэ чэпчэкитик чөбөтүк таҕыста. Чөбөтү бу эдэр дьон энтон туу туһанныгытый? Түмэ открытие туһунан кэпсиибин да? Бастан туохха кириэххэр хол тугу туһаммытын кэпсиэх онтук открытие кир. Креативнай неделя иһигэр холобур мин участник быһыытынан мин бэйэм коллекциябын, таҥас коллекциябын презентациялаабытым. Кружалаҕа, улахан улахан мероприятияларга, кружалаҕа, квартал трудааҕа уонна гала-концертка. Үстэ покастаабыппыт. Хаһан даҕаны оннук биир неделя иһигэр дизайнердар үстэ хаһан даҕаны покастаабатахтара. Мин опыппар. Ол иһин ити бастакы неделя, креативная неделя буолан. Ити бастакы. Онтон иккиһинэн мин креативная неделя иһигэр ассоциацияҕа сделана в Якутии Киирдэ. Киирдим, аха. Аны онон киэн туттабын. Аха, махтанабын. Өссө биир үчүгэй баайа событие буолбута. Креативный неделя иһигэр Кындыкаан диэн куколка космоска көппүтэ. МКС-ка космонавтар уже тута олороллор куколканы. Өссө биир событие баар это креатив өттүтүгэр. Эдэр ыччаттар өттүтүгэр Киджа диэн исполнитель ырыаһыт Киджадин ырыаһыт клибын бэлэхтээбитэ гала-концертка премьералаабыта. Үрэхтэммит. Устар тугу туһанныгыт бу неделеттен? Устар дьэ. Ото икки докумуону ыллыбыт. Хомуска. Хомуска буппут. Бile аспакка кэлэн кэстэбити хомуһун оста өлелии дебиттен ди. Хомус ылынна уонна быһах эмиэ. Быһах аса кыһын ылахпыт дии. Быһах бэйэлэринэн кэлэн туттардылар. Госпатеннар бэйэлэрэ кэлэн туттардылар. Онон үөрүү муҥура оһох диэн. Сыанаҕа тахсыбыт. Сыанаҕа тахсан онно бу Зелан Якутиялар сүрдээх улахан тэрээһин оҥордулар Устарга диэн. Чиэстээһин, бочуоттааһын бэйэбит да хаһан да тахватах булахпыт дии. Дэрби долгуйан, хайаан. Александр Зинович кыртык сэмэйдээти буола хаһан да хана тахсыбаппыт. Бу туһунан кэпсиибин да талбан тыл биэрэҕин да миэхэ. Аха, бу кузнецтар тустарынан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Туохтар тустарынан? Бу биһи уустар, бу кузнецтар тустарынан. Ну, айгыҥҥа айгын уус кэриэбин арай креативный неделябит оргкомитета бэлэмнэниитин бириэмэтигэр, ону тэбин айгын диибин. Да эһиги уустар хаарым хынаатыкка дьыбыккыт дуо диибин ону. Ох диир. Оттон свидетельстволаах Роспатен киэнинин диибин ону. Аха диир. Давай туор токуйдуохха диибин. Короче, маннык проект бар диибин хэп. Якутский нож в лицах диэн нуччалыы хэп. То есть саха быһаҕын сирэйдэрэ диэн. Инник идеялаахпын, ону давай эти проекты хамсатабыт то диэтим. Ону бастакы этабын бу креативная неделя иһигэр көрдөрүөххэ диэн буолла. Ону гала-концерга көрдөрүөххэ диэтибит. Көрдөрүөххэ диэтэ. Хэп, уончака кузнец минимум булаҕын. Хо булабын диэтэ. Онно ол кэпсэтиибит түмүгэ бу гала-концерга Сэргэлээхский огнегынатыгар уон кузнец, уон уус кэлэн хахалыы таҥастаах, быһахтарын туппутунан чөй баайтек союзтарын представляйдаан ыннырык үчүөйдү достойно көрдөрдүлэр бу бэйэлэрин. Ону кинилэргэ бу биһиги урбаанньык министерствотеҥин Тимур Юрьевич Ханды үчүгэй баа благодарностарын биэрдэ бэлэхтээтэ. Уонна бу хаамай үчүгэй диэн Айгын Уустаах эмиэ уонна Михаил Михайлович Копырин диэн СВО-ҕа эмиэ баран кэлбит элбэх оҕолоох ыал аҕатыгар быһахтарын бэлэх ууннулар. Чуйбай такаста? Үчүгэй байбытчы саха быһаҕын сирэйи диэн кырдьык. Саха быһаҕын сирэйдэрэ. Александр Данилов ийэн саха быһаҕын сирэйдэрэ булахтар. Ото биһи быһаҕы эрэ билэбит. Аты көрөрө бу осенын ичи страсс сессиен бөҕө буолла диэтибитчи. Бу неделя иһинэн ичи этэргэ кыһалҕаны билигин буола турар вопростары уонна инники сайдыыны турумнаһар булахыт. Онон хаамай сүрүн кыһалҕа туох эбитий? Хаамай сүрүн кыһалҕа биһи аныахпытыгар туох эбит диэн буолла. Холобура, биһиги эйгэбит бу народно-художественные промыслы. Холобура, бу илииннэн оҥоруу маастардар, уус-уран оҥоһуктар өттүтүгэр площадкабыт суох диэн. Холобура, өрүүтүн наар ханна эрэ спортивнай былаһааккаларга эбэтэр туга суох сиргэ мустабыт, бэйэбит үлэбитин хатаан көрдөрбөппүт диэн сөп. Аны буоллаҕына көрдүбүт бу эдэр оҕолорбут ити геймдев өттүтүгэр, IT өттүтүгэр үлэлиир оҕолорбут сүрдээҕин туохтууллар күүс-көмө, били вдохновение диэн ол аата Иэйии ылаллар. Иэйиини ылаллар эбит. Аха биһиги ити хахалыы народнай культураҕа оҥоһуллубут үлэлэрбитин көрөннөр. Ол гынан баран бу дьону кытта чуо-бааччы олорон билсэр кыахтара эмиэ суоҕа эбит. Кэпсэтэр, алтыһар, аха бу эдэр оҕолор. Онон итини кыраһаастарыттан холобура ити стратегияҕа эмиэ эппиппит оҕолору кыраһаастарыттан бу дьону кытта алтыһыннара били преемственность быһыытынан бэйэ дьоҕурун оҕоҕо тиэрдии өттүгэр үлэ наада эбит диэн буолла. Онотон туох диэҥҥэ кэллибит кыһалҕалтааҕар ситиһиибит элбэх эбит все-таки. Ага. Ол ситиһини көрдөрөр сирбит суох эбит диэ. Ону ону буоллаҕына үлэбит буоллаҕына сүрүннээн били эрдэттэн бара турдаҕа дии. Аан бастакыннан биһиги холобура ити концепция оҥорон корпорация развития Якутии ханнык баҕар республика эбэтэр регион бастакы сирэйэ ол аата главабыт биһиги Ил Дархаммыт ханнык баҕар регион бастакы сирэйэ бу манна киирэн ылсыбатаҕына хайдыыта онтон биһиги Айсен Сергеевич бу эйгэни үрдээн бастакыттан илиитигэр ылан үлэлэппит буолан биһиэхэ инфраструктура даҕаны баар холобура айар-тутар дьоҥҥо ити квартал труда үчүгэй оҕолорбут үлэлииллэр ону таһынан оттон бу приоритетнай хайысхалары быйыл көрүөххэ диэн буолла ити анимация мода дизайн уонна бу уус-уран оҥоһуу өйүүргэ Инньэ гынан онньоттон кыһалҕалар элбэхтэр бөҕө буллаҕа дии. Биир тахсар буллаҕа. Елена Григорьевна студеннарга ми үөрэтии биир көрүҥэ буллаҕа дии да маннык бу маастардары, уустары, модельердерги тэҥҥэ сылдьан үлэлииллэрэ. Бу специальностарга үөрэнэ сылдьар оҕолорго наһаа туһалаах. Холобура, чэ бэйэлэр бэйэбит испитигэр үлэлэһэбит, батта хас биирдии бэйэлэрин направлениеларыгар үлэлиибит. Ити анимацияда өттүгэр холобура биһиэхэ да Уонна ол маастардар үөрэппиттэрин үрдүнэн холобура бу туохтары кытта Союз Кузнецов биһи олох бииргэ үлэлэһэбит, потому что биһиги биһиги маастарбыт Роман Ильич Готовцев мындыр уус бу кузнецтар хойустарын туоҕа председателэ холобура ити өттүгэр ол народный художественный өттүгэр хаҥа ити направлениеларга холобура анимация графический дизайн, хаартыска түһэрэн, музыкальное звукооператорское мастерство диэн специальностар холобура оҕолор бэйэ-бэйэлэригэр эрэ үлэлэһэ сылдьыбыт буоллахтарына бу маннык көрсүһүүлэргэ итинник сессияларга биһиги бу үлэһиттэри кытары бу билигин үлэлии сылдьар ситиһиилээх дьону кытта көрсүһэннэр туохха хайдах хайа өттүгэр бардахпытын ордук ситиһиилээх буолуоҕа тугу ситиһиэхпитин сөбүй хайдах үлэлиэхпитин сөбүй диэн көрдөхтөрө дии маннык бэйэ-бэйэлэригэр эрэ туохтаһа сылдьыбакка эрээри ол иһин бу өттүгэр наһаа туһалаах уонна кедиксация сиэҕэ тэппиттэрин курдук оҕону кыра эрдэҕиттэн хаҕалаан үөрэттэхпитинэ ити культурный код республики диэн буолбута дии бу биһиги испитигэр баар сахалыы өйбүтүн санаабытын ол оҕолорбут эртэхпитинэ биирдэ эрэ биһиги бу омук быһыытынан даҕаны уонна культура быһыытынан да хайдан иһиэхпит ити креативная индустрия диибит онтубут холобура этэргэ дылы били глобализация бириэмэтигэр охтон хаалбаппыт курдук биһиги бу культурный кодпутун тутаһарыттахпытына дьиннээхтии хайдыа этибит. Национальный. Аха. Уонна олох атын бэйэбит туспа эйгэлээх ол холбара креативная индустрия буолан тахсыа этибит буоллаҕа. Отону атын дьон атын омуктар хайдах ылыныахтарай? Холобура үрдэххинэ. Оттон атын дойдулар диэн мин холобура Бэйэм бреннааххын дии. Мин бэйэм бреннаахпын Изабелла Павлова диэн бу Роспатеннарга товарный знакпын регистрациялаабытым былырыын хайын. Ол онно буланы мин Мааман уҥуоҕунан бастаан ытарҕа оҥороммун хаҕалаабытым киэргэллэри, ытарҕалары. Ол иһин Изабелла Павлова диэн бренды бэйэм регистрациялаабытым. Ол кэнниттэн миэхэ гастросувенир, уопсайынан сувенир өттүгэр бардым. Ол, ол направление миэнэ холобура хастаҕына иһэр. Отон диэн туохтары оҥоробун соус, эккэ, балыкка, уонна для птицы куска кууруссаҕа диир курдук аска кутарга биир хайысха бу планы бу билигин бу кэтэн олорор көрдөрүөхпүн да хэптиир курдук да бу маннык текстилгэ көстүбүт уонна биир хайысха бу плана паспорт туриста Якутии диэн оҥордубут Ити туһунан салгыы көрсүөхпүт билин эмиэ тохтолго барабыт кылгас уйку тохтол кэннэ көрсүөхпүт биһини бирге Если что, миэхэ баар, мана аҕалан туохтуубун да. Тугу? Хабыһаҕа уонна хомус регионнааҕы патент курдук докумуоннары патены ыллылар, докумуоннаннылар. Ол аата биһиги быһахпытын, хомуспутун атын региоҥҥа оҥорбот кыахтаналлар. Бу туһунан эмиэ бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Креативнай экономика сайдыытын тула кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Дьэ, быһан кэбистим, итиннэ ситэрэн кэбиэххэ. Культурный эко код Паспорт диэтин дии? Паспорт, аха, паспорт туриста Якутии. Эн омук дьонугар төһөн интэриэһинэй буолуо бу диэбитиҥ дии. Холобура, биһиги как раз таки паспорт туриста Якутии диэн билигин биһи билэн кэлбиппит атын регионнарга, атын куораттарга бараларыгар баар эбит хэп. Тоҕо эрэ биһиэхэ хаһырыгар эрэ итинник оҥоһулла илик эбит. Ону ыламмыт биһиги восполнили пробел диэххэ Ол паспорга туох бар буоларый? Ол паспорга буоллаҕына Хаха иһирин туһунан информация, Хаха гимна, QR-коды ыкканнахтарын Хаха гимна, Хаха иһиригэр ханнык, тоҕо мин Хаха иһиригэр кэллим диэн уонна маннык Хаха иһирэ туох үчүгэй интэриэһинэй миэстэлэрдээҕий, ол миэстэлэргэ ханнык турфирмалар илдьэллэрий, Хаха иһиригэр кэлэн киһи тугу атыылаһыан хэбий, ханна баран ханнык музейы көрүөн хэбий, ханнык маҕаһыыннарга скидка баарый, Оннук биһи партнердарбыт биһиэхэ холобура ол паспоранан көрдөрбүт киһиэхэ скидка биэрэллэр. Оннук курдук холобура туристарга биһиги туох эрэ чэпчэтиилэри көмө оҥорор курдук токуйдааны таһааран эрэбит. Сөп көрөөччү кыттыһар эфиргэ таһаарабыт истэбит үтүө кэһэнэн. Оо, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бу бэттээхэ тэрээһин буолбут эбит. Бу тэрийээччилэргэ махтал диибин. Бэйэм эмиэ бу креативный экономикаҕа кыра кылааппын киллэрэ сылдьабын. Бэйэм бу туох иһигэр Чааһынай Тугун тэрилтэнэн дьарыктанаҕыный? бэйэм онтон устабын, ону маны устабын. Сөп. Видеоҕа оннук туох диэн этээрэбин. Бу креатив диэн дьиҥинэн көҥүл толкуй буоллаҕа дии. Онон ол холобура оннук толкуйдаах дьоннор элбэтэр туһугар туох үлэ барара буолла. Холобура ити тыа иһигэр музыкальнай художественнай школалар төһө бааллара буолла. Амма холобура манна бу куоракка үлэлиибин бэйэм. Онон ити үлэлэһэр оҕолорбуттан көрдөххө нуучалыы тыллаахтар Онон буолаана бу сахалыы тыллаах дьону кытта оттон оччо хайдары креативтара тиийбэт диэх хайдах эрэ дьээбэ баата күллээхтэр. Аны хаҥылыы буоллар дуу хайдах дуу киһи олох өйдөөбөт дьонноро. Ол иһин буолан ити тыа оҕолоругар уонна сахалыы тыыҥҥа сыһыаран оннук дьону чугаһатан экономика да хайдыылаах буолуо. Бу кыайбыт кинилэр кэннин көрдөххө барыта хахылыы киинэ буоланнар хахылыы оҥоһуктар буоланнар олон кыайаллар. Онтон ити араас ол бу омуктары үтүктэ сатаан иһин туоха уһуктаба диэн этэбин. Махтал. Сөп махтанабыт. Аха. Чуйбаайтык этте, чуобааччы этте, тоҕо диэтэххэ итиниэхэ биһиэхэ экодуховность ити Еган Егорович Максимов тугунан проегынан билигин кини проега үрдээх элбэх Ил Түмэҥҥэ даҕаны бу үөрэхтээһин эйгэтигэр даҕаны үрдээҕин киирэн эрэр. Экодуховнай киһи ол аата айылҕатын харыстаан, таптаан ол аата өбүгэлэригэр махтанан, сүгүрүйэн улаатар саха оҕото сахалыы тыыннаах улааттаҕына бэйэтин култууратын илдьэ сылдьар буоллаҕына ханнык баҕар эйгэҕэ кини ситиһиилээх буолуо диэн этэр теориятынан билигин биһиги үөрэтэр программаларбыт кытта уларыйах курдук буоллулар. Оннук курдук биһиги ити национальнай компонент быһыытынан киллэрэр программаларыгар образование министерствота үлэлэһэр буолар буолла инньэ гынан буолна инникитин саха оҕото мындырын сүтэрбэккэ айылҕаҕа үгүстүк сылдьан бу илиитинэн үлэтэ барыта пластилинынан элбэхтик үлэлиэххэ диэн холобура ити Анатолий Аскалонович эмиэ ити темаҕа бэйэтин санаатын эппитэ компьютер клавиатуратын буолбакка илииннэн аан бастаан аан бастаан онтон хаҕалар Вот эти туох сахалыы тыыннаах буолуохтаах диэн сахалыы тыллаах тыллаах сахалыы тыллаах киһи быдан айар тугу күстээхтик. Билингвизм диэн этэллэр бат олата оҕону кыратыттан хакалы ииттэххэ кини ордук хайдыылаах буолар. Атын омук тылын Итиннэ Хадера кэлэр түһүмэххэ киириэхпит Мен бу билигин Екатерина Николаевна баарынан туһанаммын ити биһи эттибит бу холобура нэдиэлэ биир эмиэ сүрүн болҕомтото бу экспортка диэн буолла дии. Ол экспорт тас өттүр таһары буоллахпытына биһиги көмүскэллээх буолуохтаахпыт. Бу быһахпыт, хомуспут көмүскэллээх буолла юридическай өттүнэн, сокуон өттүнэн. Дьэ билигин биһи холобура бу олорор дизайнердар буоллун, таҥас-сап буоллун, ити холобур төһө көмүскэллээхтэрий? Ото билигин бириэмэтэ оннук. Билигин оҥорон таһаарааччы, холобур, айан тутан, бэйэтин оҕотун курдук бүөбэйдээн таһаарбыт табаара интернет, социальные сети нөҥүө аан дойдуга биирдэн нэлэс гына түһэр. Ону холобур ол гыммытын кэнтэн харысхала ох була үтүктээйилэриҥ онно же көрөн тута көрөннөр тутан хабан ыланнар ото бэйэ бикиэнэ диэн онтон дьэ иилэн булан ылбаккын. Ким ол аан бастаан айбытай дуу, хаһан таһаарбытай дуу, тугуй дуу диэн. Биһи билбит баспыт буллаҕа да ол иһин буоллаанан билигин бу наһаа үчүгэйдик бүлү этэргэ дылы культурный коппутун тутан олорор сапсаҕаттан айан тутан таһаарар дьоннордоох олор ыччаттардаах олорор буоламмыт дьаһаныахтаахпыт. Нүдьү балай олорор бириэмэбит ааста. Инник олох били барытын киһиргии-киһиргии соцсеттеринэн таһаара-таһаара дьону көрдөрөн, маны көрдөрөн барыта харысхаллаах буолуохтаах. Барыта дөкүмүөннэ. Билигин этэргэ дылы били без бумажки диэбит курдук. Ол иһин туох барыта биһигини били ааҕа сампаар кутутуттан бүттүннэр эрэ. Биһиги үчүгэй баайтык дьаһанан, дөкүмүөннэһэн, баһаалыста ылыаххын, туһаныаххын баҕарар буоллахха бу баар дөкүмүөн лицензионное соглашение дуу, коммерческая концессия дуу бу креаторы кытта, айан таһаарааччыны кытта туохтаһан, дөкүмүөннэһэн, дьэ үп-харчы дьэ онно үлэлиэхтээх. Ол үлэлээтэҕинэ дьэ экэниэмикэ барар. Ото биһи бу олорор дьон, холобура, уонна ити кыттыбыт неделя кыттыбыт дьон хин ыйытыылара элбэх буолан Роспатеннар кытта кэлэр буоллахтара. Оттон Роспатеннар ити аҕаллыбыт дэлби оҕонча 15 киһи кыттыыны ылла. Кэлэннэр олох атах тэпсэн олорон бу тыыннаах эксперттэр этэргэ дылы Роспатен бу көрөр результат интеллектуальной деятельности көрөр уонна дөкүмүөн биэрэр дьоннор кэллэхтэрэ дии. Онно быһа бааччы боппуруос ыйытан, бу маннык гыннахпа хайдах буолуой диэннэр оҥорон таһарааччылар бары кэлэн үчүгэй баайта аһаҕас кэпсэтии буолла, семинар. Онно мин туох этэй, бу Роспатын дьонноругар махтаныам этэ. Отон үчүгэй баайта кэлэннэр быһа бааччы гыммакка бу креативнай неделябит нөҥүө үчүгэй баҕайы босхо диэххэ семинар оҥордулар. Эп онно наһаа элбэх боппуруостары дьүүллэстибит. Ото уонна билигин тас дойдуга тахсарбыт, дойду үрдүгэр тахсар табаардар бары көмүскэллээх буолуохтара. Онно урбаан өттүнэн өйдөбүл кэллэ диэххэ наада. Онно үчүгэйдик үлэлэһиэхпит. Сэбиэхэ эйиэхэ ыйытыы бар хөп көрөөччүттэн истиэххэ эрэ эфиргэ таһаарабыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэ. Бу мин араас хайысхаҕа оҥоһуктары оҥоробуна. Атыттартан атыннык, ону хайдах патент ылыахха сөбүй? Сөп, махтал. Аха. Ити хөптөөх үчүгэй баҕай боппуруос. Кырдьык, Роспатент Москваҕа эрэ баар тэрилтэ. Онно Российский центр интеллектуальной собственности диэн эмиэ Москваҕа эрэ баар тэрилтэ. Ол, ол чэрчитинэн холобур биһиги Ил Дархаммыт цифровой алмаас диэн улахан федеральнай площадкаҕа быһыаха карьер буоларга Эдиннейга сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Российский центр интеллектуальной собственности региональное представительство таманна билигин тиргиччи үлэлии турар. Ол иһинэн бу «Сделано в Якутии» ассоциация иһинэн вообще биир даҕаны региоҥҥа билигин Российскай Федерация үрдүнэн уох депозитарий аһыллан үлэлии турар региональный депозитарий авторских прав. Уонна отиннэ кэлэҥҥит консультациялаһан бэйэҕит авторскай ити оҥоһуктаргытын харысхаллаах буоларын дөкүмүөннэрин ситиһиэххитин сөп. IT-паркаҕа төрдүс этээскэ 404 кабинетка тиргиччи үлэлии олороллор. Онон кэлэн ыйыталаһан, консультациялаһан билсэн көрсүөн сөп. Мин эбэн этиэм этэ бу Катерина Николаевна Романова диэн киһилээх буоламмыт, патентнай повереннайдаах буоламмыт, тутан олороммут ассоциациябыт учредителэ буолан бу биһиги ассоциациябыт иһинэн үрдээх элбэх оҥоһулунна интеллектуальная собственность, патент, географическое указаниелар баар буолалларын товарный знактар төһөлөөх элбээтилэр онуоха бу биһиги түгэнинэн туһунан Катерина Николаевна үрдээҕин улахан махталбытын биллэрэбит урбаанньыттар ааттарыттан төһөлөөх өр сыл биһиги итини кытта охсуһа сатаатыбыт. Ол гынан баран ити кини этэрин курдук кумааҕыта суох эн. Кыракый. Үөн көйүүр дии. Бытта, үөн көйүүр курдук. Үөн көйүүр Букашка. Товарный знак диэн туох харысхаллаах буолар да ити товарный знагы регистрациялатах? Anta регистрациялатах товарный знак диэн ол туох буолла ди бренд. Бренд. Аатыҥ. Эн холобур товарга уһуруйар аатыҥ товарный знак буолар. Или эбэтэр услуга оҥорор, аха, услуга оҥорор буоллуҥ даҕаны холобур эн ким диэн сайын диэн. Сайын бренд. Сайын холобур бренд ити товарный знак буолар. Изабелла Павлова товарный знак ол курдук. Бу аха Айгын Ускин товарный знак. Итинник туохтар көмүскэллээх Ото географическое указание диэн быһахха ылбыппыт ол аата бу хака сиригэр эрэ оҥорон таһаарааччылар. Атын сиргэ оҥоруохтаахтар. Бал Берискеген Кострома быһаҕа эбэтэр ханнык эрэ Свердловскайтан кэлэр якутский нож диэннэр суох буолуохтаахтар диэн. Илин кэлин кэбиһэрдэрбит батыннаахтар дуу диэн ити. Ото тиннэ билигин үлэлэһии барыан барыаҕа билигин туохтар ювелирдар итиннэ ылсыһан эрэллэр туожетергин үрүҥ көмүс хайдара били суолтата хүтэн эрэр курдук буолла диэн ааспыкка эмиэ ити туохха төгүрүк остуолга кэпсэпиппит. Онно бу маастардарбыт уруу туруккаттан дьэ тутан кэлбит туохтарын сүтэрбэккэ эрэ кэнэҕэски ыччаттарга биэрэр туһугар эмиэ географическое указание оҥоруохпут. Саха ити туоҕа диэн саха дьахтарын киэргэлэ, эр киһи киэргэлэ диэн. Бриллиант, чороон, ураһа. Якутские бриллианты диэн эмиэ билигин оҥоһулла сылдьар, хотор эмиэ баар буолуо. Саха таҥаһа диэҥҥэ ону буолна холобура дьоннор өйдөөбөттөр биир киһи патеннаан кэбиһэр уонна биһи оҥоруохтаахпыт дуо дииллэр. Оннук буолбат. Ол иһин биһиги ассоциациябыт тоҕо тэриллибитэй? Онно Союз Кузнецов, атын түмсүүлэр элбэхтэр буоллаҕа дии. Бу түмсүүлэр холобура биһиги таҥаһы айан оҥорон таһаарааччылар ханнык эрэ таҥаһы эмиэ бары бииргэ патеннааннар, атын омук уорбатын курдук бары онно түмсэн туһанар кыахтаналлар. Холобура чороонньуттар чороону оҥорооччулар буоллаҕа дии. Оҥорор дьон. Ото бу холобур киллэһиктэр бу холобур аныгы таҥас ол гынан ба ойуута бичигэ хахалыы буллаҕына киирэр. Традиционный таҥаһы биһиги географическое указание буолуохтаах. Сөп, Екатерина Николаевнаттан билигин мунньахха барарда, ол иһин туппаппыт, эйэхэ кэлэн бүгүн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, санаабын үллэстибиккэр. Биһиги күнү доҕоттор билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн дьэ биэриибитин өссө салгыахпыт. Онон эһиги ыйытыылаах, этиилээх, анаалаах буоллаххытына эмиэ суруйан иһэрин диэн ыҥырабыт. Бассааппытыгар ыйытыыларга кэллилэр, ону хайаан даҕаны кэлэр түһүмэхтэрбитигэр ааҕыахпыт биһинин бииргэ олун. Махтал. Креативный индустрия сайдыытыгар республика таһымыгар туох миэрэлэр оҥоһуллаллары итиэннэ биһиги үп-харчы хамсааһыныгар манна республика салалтатын өттүттэн өйөбүл хайдаҕый? Бу туһунан бүгүн биһиги бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Ханатабын 8 914 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ этиилэргитин, ханааларгытын баҕар туох эмэ кырдьык сүбэлээх-амалаах буоллаххытына хайан да суруйаарыҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, билигин аны биһиги бэйэбит хааллыбыт диэххэ. Бу эйгэҕэ буһа-хата сылдьар дьон, айар куттаах дьон, инньэ гынан креативнай экономикабыт сайдыытыгар бу көрөөччүлэрбит эмиэ суруйаллар диэ. Эти эрийэн кэлбитин курдук сахалыы тыыннаах киһи оҥорбута туппута хайдах эрэ ураты буолар диэн. Итиннэ бу бэйэбит төрүт үгэспитин сайыннар мин ыйытыы тихин баҕарабын ол да буоллар хэп ити эн итаҕын бу таҥаһын холобура аныгы дии туран көрдөрүөх буолбутун дии көрдөр ол гынан баран Син бир эйэни киллэһиктээх диэн. Манна холура төрүт туга туох баарый? Маны кырата көстө кэннигинэн турсар. Во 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 дьэ бу хуруктаах эбит. Бу манна төрүт туга диэн. Итиннэ төрүт туга диэн ити уруһуйа күн. Ити буолана писанинаҕа били туохха былыргы дьоннор уруһуйдаабыт күннэрэ. Ол аны буолана бу манна тимирдээх чоттотугар ити буоллаҕына харысхал ити туох күһэҥэ диэн нуучалыы эттэххэ шаманское зеркало ити эмиэ харысхал миэхэ бу кобра бу эмиэ билигин бэйэм харысхалы кэтэһэ дьабын мантын бу маннык эмиэ бу бэйэм креативым маннык халабыратын биэрээһин а так хахаларга бу маннык көннөрү төкүнүк маннык формалаах төкүнүк бу былааны били куһаҕан ханааны куһаҕан хаҥаны тэйитэр диэн ону мин бу холобур мин креативым диэн Ол маннык киллэрэн биэрээһинин. Ону мин холобура основной бэйэтин дьиҥнээх форматын уларыппаппын гынан бэйэм киллэрэн биэрэн. Вот ити кэлли дии. Киллэрэн биэрээһин диэн. Ити төһө өптөөҕүй? Оттон олохпут баран иһэр биһиги буоллаҕына, суох мин урукку баары, конечно, биһиги иһин биир. сохраняйдаан иһин биир биһи бэйэбит оҕолорбутугар хаалларыахтаахпыт. Ол гынан баран ханна эрэ маннык киэргэл курдук кэтиигэ дуу, ханна эрэ барарга дуу, иһин биир атын дьон интириэһин тардаары дуу, хайдах эрэ маннык киэргэтэн биэрээһин киэргэтэн биэрээһин, тугу эрэ бэйэм бэйэм авторскайбын, дизайнерскайбын эбэн биэрээһин, оччоҕуна ол интириэһинэй буолуо дии санааммын. Атын дьон колледжта хайдах көрөҕүтүй? Оҕолору хайдах үөрэтэҕитий? Төрүт буолуохтаах дуо эбэтэр атын буолуохтаах дуо? Олох төрүт ким буолуохтаах буолбут. Төрүтүн үөрэтэҕин. Нээхтии бу кидик традиционно кэлбит туоҕу үөрэтэҕин, ону өссө хайыннаран биэрэр. Фундамент курдук. Ким бир билиҥҥи үйэҥ хайдан иһэр буоллаҕа дии. Материалыҥ уларыйар, киһи санаата эмиэ уларыйар. Ол уларыйдаҕын аайы эмиэ биир дьик киэргэтэн биэрээһин, тупсаран биэрээһин диэн биир баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Отиринэн историккин дии. Холобура, ханан көрчө бу биир үйэн ырат түгэр эбэтэрчэ түөт үйэн ырат түгэр биһи холобура археологическай үлэннэн буламмыт маннык буола сылдьыбыт эбиттэн көрөбүт. Отту биһи сүүс сылынан холобура бу маннык халыбырастаах эбит атыны булах маннык эбиттэн өй хаан халы дии. Ханан Дии историк быһыытынан даҕаны мин этиэм этэ этиэһим биир фундаментальнай өттүнэн били обозначениелара бааллар бытта. Биир, допустим, ытарҕаны эдэр кэргэн тахсар кыыс хас салыбырастаах кэтиэхтээҕий или салыбыраһа суох кэтиэхтээҕий ол эми бэйэтэ значениелаах батта суолталаах аха суолталаах хас салыбырастаах оччоҕолоох диэн допустим уруккута эбэтэр били кэргэн биэрэллэригэр хүктэр кыыска эмиэ бэйэтин киэргэлатын онник улахан основной хим биир обозначениелара хаалыхтаах Но ити бу коллегаларбыт эппиттэрин курдук, урбаанньыттар, бу образование представителлэр эппиттэрин курдук, биһиги бэйэбит историческай, традиционнай основатын хаалларан тураммыт традицияны ыспакка киэргэтэн бэйэбититтэн бу үчүгэй баҕайы тугу эрэ эбэн биэриэхпитин сөп. Сайыннаран Каноны-то есть, каноны. Ол канону биһиги бир алдьатах. Оччоҕо холобура эн өттүгэр көрдөххө өттүгөрөгө канона бар, ол гына салбаран эттигэ Да, холобура бу эмиэ суһуох симэҕэ диэн да. Бу баана былыр археологическай раскопка булуллубут суһуох симэҕин обраһынан биһиги оҥорбуппут. Бу мин туох художественное училище Романова үөрэнэн бүтэрбитим. Икки сыллаах үчүгэй баай курска хата түбэһиннэммин. Онно биһиэхэ холобура көрдөрбүттэн, ону былыргылар кэнэр холобура хара, маҕан уонна халлаан күөх эрэ таастаах эбит. Ону мин буолан холобура билигин бэйэм бу авторскайбын киллэриммин, барытын халлаан күөх араас оттеноктарынан оҥордум да. Онон бу аны били атак туга баар буоллаа дии, былыргы обраһа. Обраһа маннык. Тирии, алыбырастардаах. Сөп. Ити итиннэ хатыр була да биһи культурный код диэммит холобура. Итиннэ эбэбин да Ирина ти наһаа хөпкөттө дии холобур историк быһыытынан канон баар буолуохтаах уларытыыны киллэриэхпитин сөп диэн. Уонна ханнык эрэ үйэҕэ биһити бу Изабелла оҥорбутун эмиэ булуохтара буллаа дии баар. Бу как раз Изабелла киэнин кэтэн олоробут. Аха. Киллэрдэҕэ дии кини эмиэ тугу эрэ модельер, айар-тутар киһи быһыытынан. Уонна ити историяҕа олоҕурбут, холобура ити хас эрэ утахтаах значениеларын, суолталарын бэлиэтиир түгэннэри хас биирдии киһи билиэхтээх, хаха киһитэ дии саныыбын. Онуоха буолна бу эмиэ общественнай палатабыт нөҥүө ити этии киллэрдибит. Билигин сүрдээх элбэх киһи кэлиэ биһи региоммутугар. Дети Азии буолуо, ыһыахха төһөлөөх элбэх киһи кэлэрий. Бэйэбит даҕаны араас дойдуга тахсабыт, уоппуска кэмэ буолла бар араас дойдуга тиийиэххит, хахаҕыт һэрин туһунан туох диэ кэпсиигитий, дьону маны ыйытыахтара. Ол кэпсииргитигэр биһиги кэпсиирбитигэр бары хөпкө кэпсиэхтээхпит. Ол туһунан бу биһиги университеппыт преподавателлэрин кытта, этнографтары, историктары кытта лекциялары оҥоруохтаахпыт музейга. Онтукабыт туһунан эмиэ биллэриэхпит. Сөп, аны туран буллаҕына ити ыйаахха бу холобура икки төгүл элбэх хаччы киллэриэхтээх диэн экономика быһыытынан буллаҕа. Дьэ, онно биир төһө бэлэммитий? Нинель. Төһө билэммитин Анна батарабыт онно бартын. Оҥорбут тохпутун Аччаҥ оруохтааххын барытын аха. Аччаҥ оруохтаахпын. Мин мин бастаан бастаан туран айар түгэммэр сылдьабын. Хэп образ толкуйдуубун, таҥас тигэбин, фотосессиялары оҥоробун. Оттон хаччы туһунан кыратык Толкуйдуу иликкин. Толкуйдуу иликпин. Атын син биир Көмө баар дии. Көмө баар, спрос баар. Ынырык элбэх реакция кэлэр дьонтон образ таһаардахпына, саҥа обраһы таһаардахпына сразу ыйыталлар. Бу, бу, бу манна тылыгын дуу, Сколько будет стоить хастааҕы? Ол ата бу маннык курдук айар талааннаах дьону монетизациялыырга ол ону үбү хачытын киллэрэр туспа дьон бар булуохтаах тухай. О, дьэ медийнэ дьонно. Продюсерскай центр да диэн бар. Александр Сахарин да налахан. Мен ону аны хажар булан ди. Мен ону хажар булан. Атылыргын игин. Анти блин эти географическое указание холора эти монетизацияны киллэриэхтээх буолаа дии. Тоҕо атын регионнар оҥорбот буолаллар. Саха быһаҕын. Уже фокус саха сиригэр буолар. Манна эрэ кэлэн оҥороллор. Манна эрэ оҥоһуллар быһах саха быһаҕа диэн буолар. Онно атын регионнар уже оҥорбот буолаллар. Федеральнай сокуонунан көмүскэнэллэр. Оны көрдөрөххө Бу хаһан эрэ биһиги кыһын биэрии оҥорбуппутугар тугун эрэ көрдөрбүппүт Картыскатын эрэ. Билигин булаанда тутар кыахтаахпыт. Сөп. Кумааҕытын уже тутан олоробут. Аны холобура бу кумааҕы ходдоха простой кумааҕы курдук гынан баран ис-иһэ киирдэххэ күстээх. Ол күүһүн туһанын диэн кэлэн кэпсээн барбыттара дии Роспатеннар. Онон дьэ күүскэ үлэлиэхтээхпит билигин докумуоннааһын үлэтигэр. Сөп оччоҕуна булаана ити мин ыйытыыбар эн уһанар киһигин, салгыы эн оҥорбуккун атыылыыр киһи наада буолар. Ол продюсердэр иһин наадалар диэн да. Маҕаһыыннарбыт иһин бааллар была дии. Просто Маркетинговай. билигин бэрээдэктээһин баар буолуохтаах. Бэйэбит испиттэн бэрээдэктэнэн бараммыт салгыы дьаһалтас регионнары бэрээдэктии буолуохпут. Айгының маһын мас ууһа, айгын уустар тигэллэр, оҥороллор, мастерскайдарыгар үлэлииллэр. Кинилэри нууччалыы тахха раскруткалаан таһааран киэҥ эйгэҕэ таһаарар дьоннор наадалар наада буолуохтара диэн эмиэ кэпсэттибит дии. Саҥа наада буолар. Оннук холобура биһи бэлэмниибит диибит да, холобура реклама, реклама диэн специальностардаахпыт. Ону ол таһынан хепти бу креативная индустрия бу именно оҥорон таһаарар эрэ туохтарга буолбакка атын промышленность атын өттүгэр эмиэ баар буолуохтаах. Холобура ол же анимационнай киинэлэри, рекламный роликтары, биһи холобура били тааһы, алмааһы хостуур дьоннорго эмиэ оҥорон таһаарыахтаах буоллахпыт. Ол өттүгэр эмиэ ол оҥороммут ол харчы оҥоһуллуохтаах диэн. Экономика оннук хайдан киирэн барыахтаах диэн. Эпте ол бу биһиги бу туохтар эрэ, уустар эрэ, айааччылар эрэ буолбакка диэн. Трактор оҥордоххуна, онтукаҕын үчүгэй баайдык рекламалаатаххына, улуу үчүгэйдик атыланар. Рекламалаан, ол дизайнын уларытан, да, барытын оннук ол ол өттүн эмиэ токкуйдуохтаах буоллахпыт, хайыннарыахтаахпыт. Эбэтэр Изабелла инне холобура бэйэн тус брендин быһыытынан бэйэҥ ордук атыылыаҥ дуу? Ол ким эрэ атыылыырдааҕар. Оҥорор киһи, мен оҥорон олорохпун баарабын холобура. Мен хассы киэһэ олоробун, оҕолорбун утутабын, телевизор музыка холбуубун, хай үчүн настроениелаах оҥорон киирэн барабын, онтон биирдэ көрбүтүм хассыырда түөт буолбут, биэс буолбут, ону киһи били маннык уһуйар киһи киирэн хаалар уонна оҥоро-оҥоро олороон, онно бириэмэҥ барбытын билбэккин. Мин ону курдук круглосуточно олоруохпун баарабын, эп олох атыылыыр игин миэхэ ыарахан. Итини ханна эрэ дьэн кимиэхэ эрэ туох маннык көрдөрөр, атыылыыр, хынатын быһаарыын миэхэ наһаа ыарахан. Мин даже хынатын быһар барыархатым холобура бэйэм оҥоһукпун сөп. Ол иһин буолан итиннэ көмөлөр итинник холобура биһиэхэ билигин үчүгдүк ярмаркалар тэриллэллэр. Бу холобура биһи ассоциациябыт элбэхтик ярмарка тэрийэн биһиги ити көмөтүнэн тохтубут, бэйэбитин биллэрэбит. Таххабыт эйгэҕэ дьоннору туруоран атыылатабыт, хороҕор бэйэбит таххан атыылыыбыт. А так булаана манна диэн эттэххэ наһаа үчүгэй атын дойдуларга курдук холобура бу национальный художественный промыслы оҥорор дьоннор туох эрэ үчүгэй улахан атыылыыр площадкалаахпыт эбитэ буоллун. Биир ярмарочная, били сезонный, временный буолбакка, постоянно действующая какая-то торговая площадка. Толбон ити эттилэр ди бу урбаанньыттар уну биһи ассоциация членнэрэ ити ярмарка диэн бу манна ити олохтоохтор чатылаһаллар хэ. Оттон киэн эйгэ атахыахпытын баҕарар буоллахпытына атын регионнар атын дойдулар көрүөхтэрин баҕарар буоллахпытына дьэ ити киинэнэн. Хаам үчүгэй киинэнэн тахыахпытын сөп. Манна биһиги ити креативная индустрия араас ити направлениялара киинэ эҥин тэҥҥэ үлэлэһиэхпитин наада. Ол же киинэҕэ бу сериалларбытыгар араас эти таххыбыт Карина же киинэ таҕыстабат да үчүгэй баҕайытык эмиэ улахан эйгэҕэ. Иннэ биһиги олохтоох оҥорон таһарааччы туохтара оҥоһуктара көстүөхтээхтэр. Ити онтон үчүгэйгэ тэҥнэһиэхпитин наада. Эбити турактар бааллар батта, корейцтар. Ынырык үчүгдүк көрдөрөллөр батта. Product placement. Ага. Product placement. Product placement диэн. Үчүгдүк көрдөрөллөр. Вроде бы чай иһэн эрэллэр, но ханнык эрэ бренд чааскытын Көстөн кэлэр. Көстөн кэлэр. Дьиҥинэ ол баара, product placement-га биһиэми үлэлиибит. Угунан баран ол сыаналаах буоларса. Аны маннык диэн ааспыкка киинэлэр эмиэ кэлэ сылдьан этэллэр. Холобура, биһи тас дойдуга эбэтэр атын региоҥҥа көрдөрөрбүтүн уустуктаах диэн. Холобура, онно олорор сахалар эрэ көрөллөр эбит диэн. Ол ону билбиттэр. Атын омук дьоно көрөллөрө тэбили фестивальный буолун сөп, мэни холобур уусуран киһини көрөллөр уустук диэн. Оччотугар холобура бу оҥорон таһаарааччыларга били туора балаһаакка бар буолуохтаах буолуо. Площадка хэп уонна интернет улахан туоҕар үчүгэй бэйти биһиэхэ биһиэнин оһолло тураллар. Вот. Итиннэ маннык диэн диэн ыйытыың буолла маннык диэн государство иһэ төһө көмөлөһөрүй диэн. Туох эрэ өйөбүл миэрэтэ баар дуо диэтти уонна ону хайдах оҥоруохха сөбүй диэн. Бу дьоҥҥо бу оҥоро олордуннар эрэ Оҥоро олордуннар онно туох көмө баар буолуон сөбүй диэн ыйыттыҥ дии. Онуоха буолана билигин проектный офис саҥа тэрилиннэ. Ити указ тахсыбытын кэннэ түргэн үлүгэрдик проектный офис оҥордулар, онно сүрдээх элбэх араҥаттан дьон, общественниктар даҕаны, урбаанньыттар уонна бу туох былаас эйгэтиттэн киирэннэр бары бииргэ түмсэн итиннэ үлэлиэхтээхпит. Ото, конечно, билигин барыта биир сыаллаах даачалаахпыт ол кыайыыны аҕалыы буоллаҕа дии. Онон баран олох баран иһэр. Ити хайысхатынан элбэх үлэ баар буолуо. Бүгүн көрөрбүтүнэн биһиги курдук култууралаах түүр омуктар диэки билигин хайыһыахтаахпыт биһиги. Тоҕо диэтэххэ биһиги киэргэлбит, таҥаспыт-саппыт, оҥорор оҥоһукпут онуоха дьүөрэлии буоллаҕа дии. Уонна оттон ити атын индийский чай диэни билэбит, турецкай туох баар Кофе билэбит. Ханнык эрэ араас омук брендовай малын-салын биһи туһанабыт де. Ол аата бу хака быһаҕа кэллэ биһиэхэ. Саха киэргэлэ. Ол барыта бренд буолан кинилэргэ уу дьэ ол хаамай үчүгэй эбит. Ол аата кини сыаналанар бренд быһыытынан лакшери сегмент. Биһиги алмаастаах бриллианнаах бу оҥоһуктарбытын Дубайга хаамай ыарахан сыанаҕа атыыланар товар буолан көстүөхтээх. Ол аата добавленная стоимость, ити интеллектуальный собственное барытын эбэн биэрдэхпитинэ оннук буолар Оттон чинчилээх. ол индустрия буолара диэн улахан институт буоллаҕа дии. Аҥардас бу оҥороннору таһаараччылар буолбакка, ити курдук продвигайдыыр диэн таһааран сырдатан биэрэр продюсердар наадалар, атыыһыттар наадалар, былаһаакка наада. Итини барытын биһи кыайар кыахтаахпыт да. Албан кыайар кыахтаахпыт сөп, но государствоттан төһө да буолбутун иһин хим биир көмө наада хэп. Оччолоххон регион биһиги бу дойдубут киинигэр Москва куоракка или Санкт-Петербург куоракка дьигинэн хэп үчүгэй улахан кииннээх буолуохтаахпыт Саха сирин киинэ диэн эмиэ. Саха сирин буоллун ресторана да буоллун хэп Саха сирин тут торговай дьиэтэ дуу итиннэ дьэ барыахтаах. Якутский дом диэн проекка Билигин рыночная экономика олоробут. Төһө да буолбутун иһин ол быһаарыа дуо диэн быһаарар именно Москваҕа хаама элбэх турист кэлэр. Хаама элбэх хаччылаах дьон онно олороллор төһө да буолбутун иһин. Биһиги онно бу хаха иһириттэн дьэ ыыта олоруохтаахпыт. Онно онно дьэ хаха дьоно рекламалаан көрдөрөн Онору үчүгэйдик туох баар билиҥҥи технология көмөтүнэн барытынан көрдөрөн, дьон кэлэн тутан, онно же ынырык элбэҕи хакаастаан да оптовай диэбит курдук. Онно баһалыста. Бюджет хаччата холобура онно кыратык өйөбүл быһыытынан барыан сөп этэ. Ол кэпсэтиитэ, ипсэтиитэ үөһэ кэпсэтиилэр, сөбүлэҥ түһэрсиилэрэ, онтон уоннааҕы үлэтин биһиги оҥоруохпут былаана манна хака сиригэр Айары баҕас айыахпыт Көрдөрөрү көрдөрүөххэ наада буоллаҕа дии. Онно манна Якутская усадьба диэн биһи бэйэбит эмиэ айар дьоҕурдаах, талааннаах дьоннор мустан мастер-класс көрдөрөн ити үс хатыҥҥа билигин бараары сылдьабыт. Икки күнүнэн ол үс хатыҥмыт кэрэ эйгэтэ бүтэн хаалар. Онтон эмиэ бары эһиилги дьылы кэтэһэр буол. Кыракый үс хатыҥ курдук биһиэхэ хайыҥҥы кэмҥэ эрэ буолбакка круглогодично үлэлии турар эйгэлээхпит эбитэ буоллар, дьонно дьон тоҕуоруһа мустан. Оннук ээ. Боростуойдук холобура мин эмиэ чаханнар күлэйдии барарынахпына кэһии ылабыр бар диэн биир сиргэ тиийдим барытын булаллым. Биир сиргэ тиийэҥин барытын булан булабын, таҥас булабын, туох эрэ хаҥа. Туристар кэлиэхтээхтэр онно. Оҕолор сылдьыахтаахтар. Ким эрэ көрүөн баҕар көрдө уонна ой быһах оҥорорго холонон көрүөхпүн баар эрэ бин диир. Онно булана наһаа үчүгэй онно бу уухана сылдьар дьоннор мастерскойдарыгар киирэн ону көрөн баран киирэн уханар бэйэтэ. Биир метр баннет онно ылсыан сөп. Киир. Оттон биһиги оннук мустар сирбит суох. Бу аҥардас мин бэйэм тэрилтэҕэ бэйэм тэрилтэбэр киллэрэммин атылыы сатыыбыт. Онтон аһаҕас халлаан анныгар киэҥ биһиги чэһин нэлэмэн сирдээхпит. Маннык направлениеларынан, хайысхаларынан. Онно тоҕус ураһалаах үчүгэй баай комплекс проега бар. Ол проект билигин олоххо киирэр эбит буолла. Долбаан оттон Сөп көрөөччү бар. Истиэххэ эрэ эфиргэ таһаарабыт үтүө киһинэн. Алло, дорооболоро. Дорообо. Үтүө киһи. Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович диэн эрийэбин. Дьэ мин бу олох түргэнник этэбин. Туох МБК-лар бу дьахталларбын хайгыыбын. МВК дьахталларын саҕа өйдөөх дьахталлар пока суохтар дуу дии санаатым. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр үчүгэй баҕайытык бэйэлэригэр ити үчүгэй баҕайытык киинэ режиссера буоллулар, артыыстара буоллулар. Наһаа үчүгэйдик ити ити эйгэҕэ киирэн хааллылар. Аны билигин була ити тоокунан туохтааннар ити оҕолорун тардан ыллылар. Оҕолоро эмиэ билигин итини быыкаайдахтарыттан эмиэ режиссер, эмиэ артыыс буоланнар, эмиэ үп-харчы өлөрөннөр быыкаайдахтарыттан уже туохха шоуга киирэ ааллахтара дии. Анан буоллаҕына ити бу чүөчэлэри мин МБК чүөчэлэрин олох туох эрэ курдук саныыбын. Итинэ билигин хайгыыбын ээ. Билигин буоллаҕына итилэри Кыратык итиннэ бу туохха хайысхаҕа хатын иҥин оҥостуохха баар этэ дуу диибин. Уонна ити запаснайдар урут кэпсииллэр этэ дии былыр сэбиэскэй былаас саҕана биһи быыгаардахпытыттан дьэ хамнас өлөрөр этибит, билигин трудовойбут оччо буолла, бачча буолла дии кэпсииллэр этэ. Кин билигин оҕолор эмиэ ол курдук буолуохтара бол турдаҕа дии. Онон буоллаҕына ити тыа иһириттэн эһиги эмиэ оскуолалары туохтары кытта эмиэ сиэптэһэн дуу хайаан дуу итинтэн Тыаттан эмиэ оҕолордо хомуйуон диэн баҕанаабын этэбин. Ону туох сиэханыыгытый? Махтал. Көрөөччүбүтүн махтал. Өһүрүттэн тахсыахтаахтар диэн. Оннук буоллаҕа. Өһүрүттэн буолла. Ото би сахабит сирин аха улахан дии. Чэ бу хин илин эҥээр уонна бу Бүлүү оройуоннара чэһин хуол баар буолан хин кэлиэхтэрэ. О дьэ хотуларбыт баар баллараанан сылдьыбат хотуларбыт. Мин бэйэм хотубун ол иһин хотуларга олох үрэҕим ыаддьар хэп. Кинилэр манна кэлэллэрэ бараллар аҥаардас ыана бөҕөтө дии. Наһаа талааннаах мастерицаларбыт иҥин дьахайын бааллар онно. Маастардар, иҥин кыра оҕолор, иҥин ынырык талааннаах. Кэлэллэригэр баралларыгар эмиэ өйөбүл кыра даҕаны киһиэхэ. Ону уникальнай бу кинилэр бөхтөрө бу. Ээ, изделие бөхтөрө буолан туон изделиелара, оҥоһуктара уникальнай буолар хэп. Ылга ол биирдэ эрэ манна кэлэн выставкаҕа баар кыттыахтара. Итинтиэйдэрин биһиги в массы должны олох Ото оҕолору хайдах кытыарыахпаһыбыт? Мин бэйэм хотуттан эмиэ хэлчэбин, Орто Халыматтан, аны Сылгытартан. Онон бу проблеманы иһиттэн билэбин. Хотя транспортная развязка хуох. Үөһэнэн эрэ. Үөһэннэн эрэ. Ынырык хайдах көрөҕүн ити хоту олорор дьоҥҥо хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй? Эмиэ биир ханнык эрэ центр баар буолуохтаах, чтобы их перевозить. Допустим, я всегда могу помогать тоже своим же землякам помогать. Графигынан кэлэ Балыгы тутан аҕалалларын курдук. Оннук аҕалан атыылаан. Оннук көтөр. Онуоха эһиги бу телевизор үлэһиттэрэ тиийэҥҥит эмиэ дэлби устаҕыт, материал боо хааллараҕыт. Онно күн аайы кинилэри ким да устубат буоллаҕа. Онон бу архивка да хааллаҕына үчүгэй дии. Онуттан киэҥ сиргэ тахсаннар Москваҕа сүрдээх элбэх быыстапка-дьаарбаҥка буолар. Онно көрөннөр дьон хакастаан өссө биһиги хакас оҥорторуо эбит эһиэхэ диэн обратная связь баар буолла. Сөп, өссө бар көрөччү истиэххэ истэбит үтүө кэһэни. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо. Баһалыста истэбит. Мин маннык инновациялаахпын. Дера. Сир оҥоһуутун туһунан бу наука даҕаны, улахан салалта даҕаны улахан хамсааһын таһаарбат. Ону миигин бу кэлэн иһэр кирилиэс бу ону туох кэлии ас интеллигенцията уонна бу айылҕа күчүмэҕэйдэрэ маннык туох идеяҕа аҕаллылар. Холобура, биһиги соҕурууттан аҕалар оҕурдубут оннугар биһиэхэ күөллэрбит аайы ыһылла сытар, кутулла сытар ити сапропель диэн үүнээйи тугунан уоҕурдууну хостооммут бэйэбитигэр органическай уоҕурдуу оҥорор завод былаана баар миэхэ. Ону туран цена вопроса баара буо 2 мөлүйүөннээх ити земснаряд. Тоҕо кыратай? Ону оҥостоммут биһи тугунан бэйэбит начальник капиталбытын ол уоҕурдууну оҥорон таблетка оҥорон эбэтэр маннык живая земля оҥорон эбэтэр жидкэй гумат оҥорон хаччы оҥоруо этибит. Онтон атын идеялар өстө да элбэхтэр. Сөп, махтал ыйытыын өйдөннө. Аха, махтал эрин кэлбиккэр. Дьэ, ити холобура ити көрөөччү этиититтэн көрдөххө рационализатордар бааллар. Холу бэйэлэрэ оҥорон таһааран техникаларын окко үлэҕэ хамнаска туһаналлар буллаҕа дии. Аны ити буллаҕына туох эрэ таблетка оҥоробун диир астарын үллэр. Итилэр кирииллэр да бу креативный индустрияҕа кинилэр. Отон биһиги креативнай индустриябыт Россияҕа 16 хайысханнан үлэлиир эбит буоллаҕына биһиэхэ 18 хайысха баар эбит диэн. Манна эмиэ элбээн таҕыстыбыт биһиэхэ эми. Ол эбэтэр оздоровление нации биһиги доруобай ыччаттаах буоллахпытына айар тутар буолаллар диэн. Аны спорт өттүтэ эмиэ спорт былыр-былыргыттан хастаан хайысханы эмиэ бэйэтигэр киллэрэр эбит уонна бу холобура ити гастрономия өттүтэ буоллун биһиги холобура олохтоох оҥорон таһаарааччылар оҥорон таһаарыыбытын ити креативнай өттүтүнэн үчүгэйдик туохтаатахпытына сайыннаран атыылыыр эбэтэр бу нууччалатах продвигайдыыр диэн туох кэлэ сыр. Аха оччоҕуна хайдар буоллахпыт. Онуоха бу сапропель баат оҥоруута оздоровление нации диэн төгүрүк остуолга эмиэ ахтыллыбыта. Инньэ гынан бу хайысха эмиэ түтүгэр баар. Рационализатордарга Александр инне Хайа креативчиктар буолар үрдээҥи. Хаамай бу. Хаамай. Рационализатордартан ити оҥорон таһаарар туохтарын эмиэ ити эмиэ туохха кэлэбити интеллектуальнай собственностька тиийэн кэлэбитин биир. Ону патеннаан, хайаан бигэргэтэн, докумуоннаан, онтон салгыы дьэ киэҥ эйгэҕэ таһааран. Онон кыларын кинилэр эмиэ ол рационализаторстволарын атыылыыр кыахтаналлар. Атыылыыр кыахтаналлар. Монетизация. Өссө көрөөччү бар. Истэбит түргэн холостук ыйытыахха, онтон түмүктүүрбүтүгэр барыахпыт. Дьэ, истэбит үтүө кэһэнэн. Здорово, Здорово. Кэтэ моос кирэбин. Дера. Аан дойдуну хастаабакка кратко киэҕим. Дера. Креативная экономика, креативная индустрия, креативная продукциялаах буолуохтаах. Продукция обязательно, продукция того, какая экономика буолла. Онон буолуна ыалларбыт Буряттары мин холобурга пример аҕалыам этэ. Бурятская говядина диэн Россияны аһатан олорор. Биир кыракый республика. Биһи итинниккэ талаһыахтаахпыт. Ол биһи анньыыбытын, биһи хомуспутун, биһи ол сахалбыһан билигин ким даҕаны гынары сылгы сүрбэт буолла. Онон бу улаханын наадыйбаттар буолла. Биһи итинник продукцияны холобура сылгы үлэтин Россияҕа эккэ аахпаттара, аһылык буолбатах дииллэр биһи. Ону туруорсуохха наада. Убаһа сылгы этин аһылык гынан киэһигэ таһаарарга. Ону буоллар кини туруорсубаппыт, бэйэбит эрэ сиибит. Ону туох сиигит? Сөп, махтал, Ален килбиги. Дьэ, эмиэ ыйытыы оҕус ыйытыа. Эти креативная неделя программатыгар как раз эти креативная гастрономия диэн эмиэ үчүгэй баҕайы круглый стол ыыппыппыт Онно тибиһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствота уонна ресторатордар ассоциациялара уонна оҥорон таһарааччылар фермердар диэн кыттыылаах круглый стол буолбута. Ол онно эмиэ кэпсэтии барбыта. Ити биһиги остуолбутугар саха саха олохтооҕун остуолугар эрэ буолбакка кэлии ыалдьыттарга туристарга диэн эмиэ таһаарааһын диэн. Биһиги ити һылгыбыт этин, ити табабыт этин, иин диэн итинэн тахсыахтаахпыт диэн. Ити биһиги бренна балыкпыт онно да. Ото биһи куулунан уруккубут былыргылыы куулунан таһаадьаппыт били Москваҕа дылы. Тыа хаһаайыстыбата министерствота итиннэ үрдээх активнайдык кыттыспыта, кыттыбыта уонна оттон рекомендация, резолюция быһыытынан докумуоннаахтар. Итиннэ ыйытыыта маннык диэн дьигинэ мин дөйөппүнэн. Боростуой хас биирдии омугуттан тутулуга суох киһи сиир аһа, холобура, эбэтэр туттар мала, ол туохтаан сахалыы тыын игин диэн курдук буолбакка, холобура биһиччэ боростуой тушенканы эбэтэр боростуой туох эрэ инник порошок туох киһи оҥорор кыахтаахпыт да биһи. Мин этэбин да, ити биһиги коллегабыт урбаанньыт Вера Лиханова диэн бу күннэргэ Москваҕа баран Министерство обороны выставкатыгар баран бэйэтин оҥорор продукциятын көрдөрөн кэллэ, онно пастилата, ити эһигэтэрги курдук бароһуогунан туох сылга этин хатаран кини үчүгэй баайтык маннык упаковкалаан снэк оҥорон итини буолаана хата бу маны туохтыаххайыҥ туһаныаххайыҥ диэннэр СВОларга эҥин уже оҥоро сылдьыбыта онон холобура итинник баар уже Отоммут, чэйбит, оппут, барыта барын. Сөп. Дьэ, олох бириэмэбит ыган кэллэ. Өссө даҕаны киһи кэпсэтэ олоруох курдук. Саамай сүрүн сорукпут оттон биллэн турар бу урбаанньыттар, оҥорон таһаарааччылар көмүскэллээх харысхаллаах буолуохтаахтар диэн уонна бу нэдиэлэ түмүгүнэн маннык көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр олус улахан туһалаахтар эбит диэн биһиги кэлэн олоробут. Уонна бу биир баҕа санаа, биир киин баар буолуохтаах диэн. Үлэҕитир ситиһиилэри айа-айа олоруман, салгыы өссө сайыннарын, республика экономикатын бөҕөргөтө тураргытыгар баҕарабын. Болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабыт. Хас биирдии киһи айар кута уһуктан бу экономикаҕа кыттыһыахтын диэн ыҥырабыт. Махтал. Махтал.